Boed heli yn dychwyliau y more'r daith. Boed eithgama rif y glith bwytho'r ffin rhwng tir a môr a'r gorwel yn gwadd o hyd. I don't know where we're going except up. I don't know yet that we're already falling into step, but this is what a path is. And when the tide once more turns towards Llyn, the years will flow back into the sea, leaving a new eternity racing along the beach. Silk seemed, that familiar braid of sea and stitching itself along Oxwich. Ac i'r dyddiau cyn hired a chysgodion cynnes y pnawn, dof a chi yn goesau I gyd. Yn gysan felys, yn glen, yn hardd, yn wreigan farus, un ddisglair, berig, anwadal ar brydiau. Margan for me will always be steel. Cewch glywed oglau hen chwedlau mewn ogofau. Ar fap eich meddwl bydd enwau'r caeau a'r beiau'n canu. Gan sgwrsio ac anadlu am yn ail, fe ddringwn, bere'r union yn ei plyg a'i shots. The salt marsh wind welcomes. Stroking my husband's hair, it pulls him forwards, eager to play. He lets the moment draw him on. Seals follow us, calling